Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 10:33. An oras hatod sa Indokang RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Tando ay ginto, ibang ginto. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rheuma. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben. At ibalik ang happy YouTube channel now. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Knock on your door, ring on your bell, tap on you. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Martes po ngunyan, petsa 24 sa bulan kan Mayo 2022. Town you'll see. Ako po ang sa lingkod, Mardela daing iba, sadit sana, pero tian. Iriwanan po ito hanggang alas 11 lang, tapag alas 11. Papasok po ang chikahang pangkalusugan ng Department of Health. Kiss instead of counting sheep. How? So, doon sa mga kababayan nyo to, ng mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Gonna knock on your door. Sa lado technical, kasabay niya to, bagatugang June na police, bantang yaon man sa DCGB Social Media Department, Tonight when the sina Tricia Marilitana, Tiringman, si Richard Astor, at saka si Nika Ristum kasama natin. Diyan sa Production Assistance Center, yaman dyan mga tugang si Angel Mustaza. Kami po kabos pinapabon ni Sarang Bogmang Morning. Siyempre dyan sa luwas ang mga pagiribata sa Mega Force Patrol sa Padagos po nangangalap ng mga istorya. I'm gonna knock. Kanganing may balangibog sa Banuan na si Mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 1st District si Pading Jomar Bien. Duman sa 3rd si Jimmy Nasalita. Daraga area Joshua Bino. Digdi sa Albay District asin sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Kasabay niya to dyan mga tugang si partner Al Armario. Legazpi Port District kasabay niya to dyan mga tugang si Ans Galero, ang babaeng walang pahinga. Together with mata ng GCGB sa kalsada, kasabay ito dyan mga tugang si Henry Deboy Mata. Let's count kisses instead of Good morning po and happy birthday kay Brad Benji Padernilla. Brad, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Alright, o di sa mga message, kasrekasan, taod to na naman
Sarap-sarapan ang mapremyohan. Pangyari o yung mga gumagamit po ng gasolina, mataas na. 85. Sus Mariusep. Ang diesel 78, may 79. Ayan, mga tugang ang pamresyuhan ngunyan kan mga produktong petrolyo. Kaya sana makalusot itong mga pigpaplano na amyendaran yang old regulation law. Tanganing medyo gian-gian ngaya duman sa mga pigpapasan ka mga kababayan ta. Okay. So yan ang medyo masalimuot ngunyan mga tugang ta. Pag nagiro duman sa itaas, sa international market, kasabay man kita digdi. Di kitang ligtas dyan. Ipapass on. Tapos pag nagkararga na kita, nag-arandar na ng mga makina, yun na po yan, malangkaw supresyo kang mga barakalon. Batangon yan, mga tugang, unimported rice, naglangkaw man. Di, paano na? Di ba kayo tayo nag-import para mababa daw? Hindi na magparalangkaw. Yan po ang nangyayari na. Kaya medyo talagang magtaga sikap na lang. Ang sabi ni Sir Marlon Longabela, okay lang yung Papa Mar, di bali maglangkaw ang gasolina, bawasan ta na sinayan pang Red Horse. Bawasan na sa nada. Bawasan na sa tuma-tuma. Alright. And duman sa mga kabarangay natin, okay, salamaton sa gabos na mga kababayan nato na padagos na nagsisikap para magkaigwaning mga pagkaon sa tuyapong nasyon. And then padagos po ang diyan man ako believe diyan sa mga taga-Tal District, mga magbaon sinda. Sige sana ang guruti, sige sana ang arani. Kansaro nag-arani ng produkto nindang mga kamuti, buda, balingoy. Kansaro sa mga taga-uwas, mga mani naman June. Mga mani. And ang saraw man na magayon dyan kay Congressman Didi Cabredo pigtataraman niya ining mga mga women planters na dahil lang ka mumakahon sa mani na tinanom nindo tapos gagaboto ni papabakaling hilaw. Pwede man ngayon na mag-add-on kamo na mismo an maggibonin paagi kung paano pa yan na maging mas masiram. Di ba? Igwa nga ni siyang dinarak na sampulali sa Baguio. So, kinagambaga Junki kunyan, asukar, garo sa peanut brittle. Yan. O di, pag ginagmo ito sa laganan, di, mahal na. Kumpara mo kon sa pabakal mo sa nang ilaw naman ay medyo baba presyo. O, pag ginagan mo na, ginibo mo na, prinoseso mo, medyo mariray ang pamresyuhan. So, medyo madadagdagan sa indang kapital. So, dakulang bagay man po ito na talagang nakatutok ang kongresista, pigbibisita at saka pigpupromote niya mismo sa mga naipupundar na negosyo kan sa iyang mga benepisyaryo kaya itong mga nakonsigir na pondo para magagawa ng sariling kwarta. So from mere planters naging mga entrepreneur, mga negosyante na. Kaya grabe man ang pasalamat mga tugang kan mga sana gabus ngaya. Sana ngaya maihiras yan sa bilog na probinsya. Depende na po yan mga tugang sa mga representante po nindo. Di ba? Ngani na ma-empower, yung pong empower mga tugang na di magparaasa sa gobyerno kundi kan matawan ng kapital padakulaon. So yan po ang pinaka pinakang obeto kan mga programang yan. Tangani po na maging areglado kita. Okay.
Kumusta na sa mga porpista? Ha? Ayan, ang sabi, pigadalan yan maray na garo ngayang may mga nagkakapirang uga ko na lugod abo na ngayon magtrabaho. Ano, John? Totooan? Ha? May abo na lugod magtrabaho ta. Pigalat ta sana mag-abot sa purpose. Pangyari. Garo na sala lugod. Okay. So, pigiling na kung paano ang mga requisitos pa na nganing mas maging produktibo man sa mga nagreceive kayan. Tagay po naman talagang tabangan, kundi di man dapat na iyon na sana iyan ang ano din, na kita magtrabaho, kundi iyon na sana magparahalaton ta. Paano pag naubos, Andy? Paano na? Di ba? Yun po tabi ang mga nagkakapira na pinagtatawan ngon yan. Ito pati isda, mahal. Presyo kan sira, nagitaas na. Pero mo dyan kasod man, nagbagal ako ng talakitok dyan. 3.40. Di bali niya ako, talabas man. Yan na ang mga mga sitwasyonis po ngunyan sa satuya pong palibot. Kaya sana, mga tugang, magkaiguaning dakula man na epekto, ini sa lalo sa mga mga minimum wage earners, di ba? Takadakol yan, mga tugang na mga nasa minimum sa naan sweldo. Sindaman ang talagang pigbabantayan kang gobyerno. Sinda pigbabantayan mga tugang kan regional tripartite para maka aga oro aga pay kidiit. Kaya pag bababa sweldo mo, so minimum ka sana ay sakob ka digdi sa increase na ini. Di ba? Kunyan 55 ang dagdag sa minimum na sweldo. Okay. Sa mga minimum wage earner. Ika junior talang ka na sa wage minimum, di ka na di kay ba? Di ba? Yan. Duwang pago. Okay. Pigistagid ta day garo kayang itaw ning minsanan. Yun is sabi ko kan kasuapo na gusto nga ni gibong 400 ba? Kundi day kaya. Day ngaya kaya. Yan nahamanan mga tugang 55 pesos an idudugang pero duwang pago. Sa first tranche 35 pesos. Pag Disyembre, dahil idudugang sa 20 para to complete the 55. Okay? So yan ang mga and then sunod na. At sabi ko nga ni mga tugang, ang 310 pesos is 2018 pa yan na wage order. Nagkaglakuta ng wage order kan yan, bagong wage order kan 2020, kundi naipit mga tugang kan COVID. Ito ko wag ako taso gigibuho ng 325 tadudugang kikinsi, di ba? Ito duwa man itong pago man. Kaya lang dahil po na implementar ta primero day na review duman sa national office ninda. Day na naipautob kaya ngunyan mga tugang na differ ito ngunyan ginibo na nagpalos grinding wage order pinalos sa kasuhapon. Yun na po yan na para sa Bicol region ang additional of 55 pesos per day para sa mga minimum wage earners. Iyon na yan ang sitwasyon ta. So yung mga parapatos nin mga binakalan sa mga nagtitirindog dyan mga tugang sa mga mall maghapon, yan ang mga makikinabang kaini. So mga mga nasa laylayan, sa mga nasa laylayan.
maray ko ta dyan kung kula ade. Takon kula ko ta gabos ini daramay. Kundi digdi ano lang yun eh. Yung minimum wage earners natin. Okay? So kadakol na mga nag-react, kadakol na naugma, kadakol man okay na ngayon, mas na. Okay. Alright? So doon sa mga kababayan natin, padagos ang preparasyon kang Commission on Elections, digdi po sa barangay election ta. Dahil pa man pong bagong batas. Eka pa siguro ang COMELEC. Although nasabi na kan papasok na administration na gusto ninda na i-postpone diyan mga tugang na barangay election at SK elections ta nganing sumapondo na makukuha na 8 billion pesos, sobra 8 billion, magamit na tabi mga tugang duman sa babangong muli bill. Kaya, bayan babangong muli. Pang-responde na sa COVID to, wala na eh. Kumbaga na i-disburse na yung kalahati. Kunti na lang. So, kay po na ano yan. Kaya lang, dahil man ibang mahanapan, dahil man pwede i-realign na sa mga untouchable na mga budget. So, yun ang nahiling. So, ewan natin kung ano. Sabi dyan, ano yan, kaipuhan, mga tugang, magpasar nin, ano yan, nin batas para dyan. Kaya yung COMELEC, hanggat dahil sila nahiling na bagong lay, sige man ang preparar ninda. Na, sabi ninda, sa katunayan, mga tugang, ay siguro na dahil man may hiro supondo na itatao kan DBM in kaso ay pag-oktaba ang barangay election. Okay? So, iyo po yan. Kaya, mga June or July, mapuuna naman ang voters registration, mga tugang di po sa tuya. Sabi yan kang COMELEC. Para makaboto sa mga bago, mga SK pagkatapos sa mga mga day naka-registro, yan, voters registration na naman by June or July. Yan po ang nasa kalendaryo kang Commission on Elections and Preparation kayan. So kung halimbawa ma-deliberate yan kang Kamara asing kang Senado magaguning bagong lay na pirmahan kan bagong malaog na presidente, ay di postpone yan. Pero kung wala na maipasa hanggang December 5, 2022, dagos pang eleksyon. So yung masana yan, mga tugang ang barometro ta. So iba naghanda na, so iba lain na unang ngayakaan. So iba man, siyempre abo man ta nagastosampas na ngaya. Pabor man sa mga politikong nagparagastos ta de nganing ano magian-gianan man di man magulpi. Ay nako. Alright, so yan po tayo mga kababayan, ito yung mga istorya. Mamatos-patos na kita. Tanganing makapreparar si June, tanganing pag-alas 11 after the news break, makalaog na po sa DOH Chikahang Pangkalusugan. Every Tuesday po yan, 11 to 12. Thank you and God bless. May tusok, manhid, ngalay, pananamlay. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited ang katawan, pati na ang isip. Kailangan par-excited.